Thando Webut Show. Namhlanje ke we are profiling you guys. Xa kwenziwa ntoni Men as Partners ifunga sicacisela nje igabalala. Okay. Sakhe sizwe Men as Partners i-organization epha kula building isecaluza. Idilishana ne-issues zabantu abangotata isikakhulu kodwa ke asikhethanga yonke igender sidilishana nayo. Okay. Uqala kumuntu ongumama kuya kumuntu ongutata uya nakwi-youth. Okay. Yes. So okay. Oh. Qhubeka bhuti. Siyaya ke phaya ezikolweni siyo-educate la youth incinci sakhulayo u-12 years unyuka simenze no-door to door pha ezindlini sisebenzisa kwi-ward ezi-9 apha isakhe sizwe kuba ke sisabethakala pha ezinkonzweni asikazi i-reach zonke ezi-ward zi-9. So pha kanye as men as partners ningokola ngakasana we need focus apha kotata kakhulu because as ba igama lesitsho zeziphi ezincoko niye naqonda nina ningu-men as partners into yobana no man we need to have conversations nabantu sihlale sike sidibane siphefumlelane singamadoda just to have these conversations. Zeziphi izinto nithe xa nihleli naqonda yobana no man izinto ziyanito address. Okay. NdinguThando Mshotwana. Yes. Sakhe Men as Partners. Siyayenza pha emadodeni lento men with sessions. Okay. Then apho issues zamadoda khona. Basiva most each and every day as radweni. GBV plus femicide then sinyukile. So then amadoda ke ngoku awanayo lando ithi sinqanda thina i-GBV against women and children. And also ukuba singabakhuphana nabangotata mos bayahlukumezeka but abakakwazi bangarepota phi i-issues zabo. Yeah. So zezinto nisihlangabezana. Okay. So ni NGO so most definitely zikhona challenges enifacana nazo, be it's financial challenges okanye indawo. So ni zeziphi ninazo i-challenges enifacana nazo pha Men as Partners? Msasazi sinazo i-challenges esifacana nazo pha Men as Partners. Mzekelo asinayo indawo yethu ke sifumene indawo yethu because le ndawo sikuyo ngoku siyayibhatalela and irent yakhona ichumile and indaba i-transport ke ne-transport siyasilela ukuze siriche as what sisebenza kuzo because nemali siyifumanayo isencinci. Nifumana phi imali? Si-under u-social development. Okay, so nifundwa ngu-social development. Oh, okay. Naniqala nini NGO? The NGO yaqala ngo-2014 singamadoda ayi-4. Okay. Yes. Oh, okay. So if mhlambe kukho umuntu okanye ndiyafuna ukuba yinxalenye yaka Men as Partners ndenza njani? Xa ufuna uba yile nxalenye ka Men as Partners ndingakunika inumber esifumaneka kuyo. 064 064 68 06468 593 593 05 ekugqibeleni. 05 064 685 9305. Yes. Sinayo ke ne-email address ke Msasazi. It is Sakisizwe Men3. Sakisizwe Men3@gmail.com. Okay. So if mhlambi kukho consequences of doing a live radio. If mhlambi bhuti wam kukho umuntu willing ukunincedisa, zeziphi izinto enifuna ukuncediswa kuzo? Okay, Msasazi. Kuba sisitshilo mos size apha eradweni namhlanje. There sinezi areas singazirichiya yabo. Besirhalela mhlawumbe umuntu onomdla asivakashele pha kuthi ofisini. There's sikwazi uba uzorisha
ezi targets sizifunayo kwezi lali singade sifikelele kuzo. What are the targets? Let's say there is someone who is listening who is in Queenstown who cannot reach out to you guys at office, but he is willing to assist. So zeziphi now that you have the platform. Okay, msasazi. Ndicinga uba xa sibhala eofisini mosinet, Mhm. then siye sikunike mhlawumbi ii-booklets zethu yabo. Sure. Sikunika then sikwazi nokuhlawumbi sikutrain apho sikwazi ukuncedisa khona. How men to behave, yeah, understand? Okay. Siye nakwezaa manhood sessions, then sikuxelele ii-guidance zethu uba siphela apha ke ngoku yabo. Okay. Okay. Mhm. Mamela bhutam, awundiva. There is you guys are suffering in terms of rent and itina as well as transport, so that nikwazi ukufikelela kwaba masipala by 9. So there is someone omameleyo ekhaya ngoku onokufuna ukufaka isandla kule NGO yenu. So hence ndibuza into yobana zeziphi ezinye izinto and yes, inamba niyigqithisile yobana angaqhagamshelana nayo njani. So zeziphi ezinye zezinto enifuna okanye eninobawela into yobana nincediswe ngazo kanjani? If you get my question. Okay msasazi, ke ndize kulo mbuzo wakho. Yeah. Because zininzi umzekelo sidinga umzekelo uniform. Sure. Sikwazi sibonakala uba yayi nyani ke ngala madoda aphuma i-Men's Partners la ingase sifumane umsamaria olungileyo. Yes, aze ngaphambili. So you guys need uniform, transport, yeah, nayo yonke enye into. So otherwise umuntu ofuna zeziphi programs enizenzayo besides ukuhamba nincokola bukhaba mention about i-manhood sessions, zeziphi ezinye i-sessions mhlambe nithetha ngazo? Awareness campaigns. Okay. Ezinye bezithi mchazile mase door to door. Door to door, yes, you did mention Yeah. that. Yeah. Ibe gender-based violence. Okay. Ibe zeza No one-on-one sessions. Oh, okay. So be ukugqibela ibe ile young before initiations. Then okay, that's very educate interesting. Yeah. Okay. them to change that young boys how men should behave. Then siyeke laa nto mosezintwana uyaqaphela mhlanje ngoku. Then qaphela abazali sithi hey I wonder kufundiswa ntoni phaa entabeni. Athi bekungcono ngokuya ebeyinkwenkwe uwesi ngoku ayindoda yebo. Then sihambe ezo program ke zeziya sizame useducate kwezintwana before initiation and understand. Gents, mandiniyeke mani, but ke nithe if umuntu ufuna uqhagamshelana nani anganifonela phaa ke ku 064 685 9305, right? Okanye sifumane i-email? Yeah, tisakisizwementry@gmail.com. Okay. Masibulele guys ngexesha leni, siyabulela kakhulu ngoba nanize apha sininqunelela impumelelo ingaske nikwazi ubana nifumane uncedo so that nikwazi uba nihambise ezi ndaba zilungileyo zimandi ngolu hlobo. Masibulele kakhulu. All right, of course. Right, that was ke i-Men as Partners with Nkululeko Nozolile Ntwenani, as well as uThando Mchotwana, basuka ke kwi-NGO ke engathathi ntweni, bazibekile ke into abazidingayo as i-NGO, as well as i-services abazirenderishayo. Basenze be-25 ngoku imizuzu ibethile intsimbi